Oh, hipan mo. Ganun, no? Hipan. Hipan mo na. Hipan. Ganyan, oh. Hipan. Hipan mo, hipan mo. Hipan mo. Hipan ko yan, sige. Ako na lang. Hipan mo, dali. Hipan mo. Hipan mo. Ako na lang, ma. Huwag mong duduraan, ha? Hipan mo, dali. Ay, putang ina. Huwag ganun. Hipan mo na nga. Hipan mo na, Gab. Ako na lang. Hipan mo na. Lakasan mo? Ano ba namang humipan to? Ako. Oh, saan sabihin mo, Pat? Thank you po, Lola. Pati, sabihin mo, thank you po, Lola. Pat! Sabihin mo, thank you po, Lola. Thank you, amo. Thank you. Sayo ka lang, igiling-giling. Sayo mo yung cake mo, igiling-giling. Igiling-giling.